Nthawi zina zaka Malawi tikamva ziganizo zina zimene ndithu adindo wathu akuboma akupanga zokhudza kayendetsedwe ka dziko lino timathamwina kumadabwa komanso kumadzifunsa kuti kodi akamapanga ziganizo zimenezi palibe wina kumene koko amene ndithu amadzuka ndi kutsutsa kuti kodi ziganizo tikuwapangira Malawi izi ndi zolondola kapena si zolondola. Funso limeneli ndi limenenso akufunsa lero Boni Kalindo kuti kodi aku MRA komanso kuboma akamati abweretsa mastika kuti anthu azigula pa boda pamene akulowetsa katundu osiyanasiyana kuno ku Malawi kuti apange mabizinesi yawo, anaganiza bwanji chifukwa kuti mastika amene wawa ndithu abweretsa environment choti it's not friendly for business. Nde tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti kodi Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani ya mastika imene ndithu bungwe lotolera misonkho kuno kwathu ku Malawi la Malawi Revenue Authority MRA ndondomeko imene ndithu ayikhazikitsa kuti ngati iweyo ndi wa business ukubweretsa katundu kuno ku Malawi akuti ndithu katunduyo azikhala ndi stika yovomerezeka kuti katunduyo ndithu wadzera pa boda ya dziko lino la Malawi. Ndite ndikhale limodzi kuti timve maganizo a Boni Kalindo pa nkhani imene ya mastika ku Malawi Revenue Authority MRA pano pa Nyasa Voice Box. Ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi nditamva kuti boma kuzera ku Malawi Revenue Authority MRA yachita introduce mastika amene akumachita force a business ma vendors kuti akamagula katundu wawo kuchokera kunja ma akalipira msonkho akalipira duty akalipiranso ku Malawi Bureau of Standards akuwauza kuti aziphwasula katundu wawoyo tiyerekeze ngati mene ulili ngati mowa ngati wa savana kapena hunters kapena Jewish aziphwasula makatoni aja ndikumagula stika imozi kumamata botolo lina lililonse ati ngati njira yofuna kuthanirana ndi amene amathawa boda. Ndinamva chisoni koma malo molira ndinangoyamba kuseka. Ndimaseka chifukwa chonena kuti ku Malawi kunoko ndi ziko losangalatsa kwambiri, ziko limene atsogoleri amaona ngati a Malawi ndi anthu opusa, chifukwa timakhulupirira kunena kuti ziko limakhala ndi ma advisors, president amakhala ndi ma advisors, even ma chief executive amakhala ndi ma advisors. Inoyo sinali nyengo mmene mavuto alili muno Malawi ndikumakabweranso ndi punitive taxes, kumakabwera ndi zinthu zimene zingakhome a Malawi pamene economy ya ziko lino has gone to the dogs, pamene china chilichonse inu aboma mungoba. This is as a result ya kuba kwanu. Do not blame it on the innocent Malawians. Ino sinali nthawi imene mukanabweresa ndithu stika imeneyi pamene tikuyandikira kuzisankho, pamene anthu akuchita struggle, pamene china chilichonse Malawi muno sichikuyenda. Pali anthu ena omvesa chisoni amaudindo amapanga zinthu musaganizira anthu osauka. Munati mukamuone mzimayi amene ali pa boda amene wabweresa katundu wache kuti alowese muno Malawi, ma profit amene akupeza inu mukhoza kugwesa misonzi. Koma pali anthu ena akulu ena ama office amati akakhala pa udindo amaona ngati ziko silizatha, amaona ngati maudindo wawo sazatha. Kaye andale, pali andale ena omvesa chisoni kwambiri kuwaganizira mmene analili some 5 years 4 years ago amachita kuvala mavisikosi, sapato za kukanengo za plastiki, koma lero li atolowa mboma mmene abamu mmene afikamo ndikufika kuti alemera kwambiri akuona ngati kunja uko kuli bwino. Koma abale anga ndikufuna ndikuuzeni kunja kuno a Malawi akuzunzika kwambiri. Ndipo ena tikunena pano pamwe na siku la lero li ndi lachitatu kapenanso wiki yachiwiri osadya, palibe chimene chikuyenda. Andi tikayiyang'ana business environment mukapita madera kapena matauni ngati tauni ya Blantyre Limbi
mukapita ku Lilongwe, mukapita ku Zomba, mukapita ku Mzuzu, mutakhala kuti mmakhala ndi inspection inu ngati AMRA, mukonza kumva chisoni the degree ya mavuto mmene alili pa Malawi pano. Lero li mukamanena kuti iniyo mukumabweresa stika yonena kuti mukufuna muthane ndi anthu amene cholinga chawo amathawa boda, ndiye mukuwabweresa mastika okuti anthu azigula on top of kupereka duty, on top of kuthandiza kuperekaso ndalama ku Malawi Bureau of Standards. Leronso mukubweresa msonkho umene mastika amene wawa ndi chibwana cha mchombolende. Ndipo mwina mukupanga izi chifukwa chaonera kuti mwina mmatola Amalawi mmatenga ngati agalu. Koma ndikufuna ndikuuzeni, one day we will surprise you. You will be in a shock. Because inuyo mwezi pano mukumasusana, simukanakhala anthu ophunzira ngati inuyo ndikukhala pansi pa tebulo ndikumanena kuti tiyeni pano tichite introduce mastika tithane ndi anthu othawa pa boda. Malo monena kuti mukanayenera muzimpasa munthu amene wazera pa bodayo, kuzera pa bodapo ndikumpasa stika as a reward, as an identification yomuonesa munthu yokuti wadusadi pa boda, that one is a true Malawian. Ndiye mukuasiya amene akuthawa mabodawo osachita force kuti azilipira pa boda, lero mukumuchita punish munthu amene akudusa pa boda. Komanso without consultation, chifukwa china chilichonse chokhuzana ndi misonkho munayenera kuwaitana business community, mavenda onse ndikuwachita consult kunena kuti ifeyo tikufuna tipange izi because ziko ilili sila one party. Mwina nkuteka kuti IMCP ayiwala angobwerapo pa mpando pa koma ayiwala kuti this is not a one party state. This is a democratic state. Munayenera kuchita consult anthu ndikukhala ndi misonkhano yosiyana ndikuwachita consult ya Malawi, ndikumva maganizo a Malawi musanachite implement this stupid idea. Lero li mukukapereka 3 months kunena kuti kuchokera May, June, July basi mimowa yonse kapena katundu yense amene ali mashopu mashopu a mwenye, mashopu a anthu okuda, maburundi ndani onse amene alibe mastika ikamafika pa 1 August tiyamba kulanda katundu. Kutitola ife ya Malawi kapena chani? Kuona kapena kuti mwina ndife ofasa kapena chani? Ndiye ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti mukamva kuti venda si munthu opusa, mukamva kuti azimayi ya business si anthu opusa, ine ndikufuna ndikuuzeni ku Malawi kunoko inu AMRA ngati simuchita rescind the decision, ngati simuchita withdraw mastika amene wawa, ndikufuna ndikuuzeni ku Malawi kuno kunuka ndipo ndikuchite ni encourage inuyo mavenda a Blantyre, mavenda a Lilongwe, ndipo mavenda a Lilongwe timakuziwani kale, mavenda a Lilongwe si magawa maswiti, venda wa Lilongwe ndi venda woopsa kwambiri, venda wa Lilongwe ndi dolo. Ndikupempheni mavenda a Lilongwe kunena kuti mupange zomwe tinapanga zija zimene zopita ku MRA. Inuyo mavenda a Mzuzu osagona, mavenda a Zomba Mangochi osagawa maswiti. Ndipo ineyo ndikanakondwera kunena kuti mavenda inuyo nthawi imozi Mzuzu apite ku MRA ya Mzuzu, Lilongwe apite ku MRA ya Lilongwe, Blantyre apite ku MRA ya Blantyre, Mangochi apite MRA ya Mangochi, Zomba so chimodzimodzi, siku lakeso likhale limodzi, national wide strike. Ma demonstrations osakhala amasewera iyayi tiyende, ndipo Malawi Fest ilirede kukuthandizirani iniyo mungolengeza sikulo. Ifeyo Malawi Fest tikhala tili pasogolo, madera onse tili ndi representatives athu, tibwere tikalionese boma kunena kuti zimene akupanga zinthu uchisiru. Mene alili mavuto lero li ku Malawi kunoko si nthawi yonena kuti muka AMRA mukana mabwera ndikumabweresa ati mastika without consultation kuwatenga Malawi ngati zisiru. Siku lake ndi limodzi ndikuti muzakhala very shocked. Ikakhala nkhani yomangana ena ngati ineyo ndiye paja sindimaopa.
ndipo tundatenga 2 weeks musana ndimange chitulukireni ndikanakupemphani kuti ulendo uno mundimangire kunoko kumulanje fache ndili kunoko kumuzi ndinasirira kwambiri mbusa uja wa kunzuzu munamuyendesa tu ulendo wautali tu kumumanga kunzuzu kuzamusiya kulilongwe ineyo ndikanakupemphani kuti mubwere kunoko muzandimange so ineyo pankhani ya mavendayi pankhani ya business mundiyendese mukandisiye mukalonga chonde musamakhale anthu okondera munamuyendesa uja mbusa uja ulendo wautali munamuyendesa kamulepo kaluwa ulendo wautali ineyo nakulakwirani chani kungonditenga pasalima kuzandisiya mulilongwe ndikunitengaso mulilongwe kukandisiya kudwanga ulendo uno munimange mulanje mukandisiye kukalonga koma isakhale nkhani yoopsezana chifukwa ngati ili nkhani yoopsezana ena ife tinapachika kale mabuti ena ife tinapachika kale moyo mmene ulili moyo kunoko ku Malawi mmene anthu akuvutikira palibepo kusiyanaso ndi kumwalira ndiye ndikufuna ndikuuzeni mavenda musapuse chifukwa anthu amene wawa akuona ngati ife ndife zisiru amalawi ife ndife zisiru kumangopanga malamulo osaganizira andichikhalire nicho andale nonse timakuziwani sipalibe chimene mmalipira mukafika mmaboda mmapita kunja ndalama zokuba zathu kukagulaso katundu ndikufikaso pa boda posalipira chanu cholo chilichonse kuchokera ku State House ndi chaulere ndi zaulere ndifaje mukupanga moyo wawo chisiru ngati umene uwu ndiye ndikuchita ni encourage mavenda osagona venda wanzeru sakhala chisiru sagona sagawa maswiti ndikupempheni business community yonse pakali panopazi we talk pali maazimayi ali mmabodamu boda ya Nchinji boda ya ku Tanzania boda ya Muloza boda ya Mwanza akuwazunza and moreover anthuwo akuoneka kuti sana konzeke za mastika chifaje mastikawo alipo yena ofuna kulipira amene samafuna za mavuvu koma mastika oso kulibe andi kodi mowa ujawo kapena juice ujawo mukamupasula ndikumamata mastika amene yotu basi chinthu chimenecho chaluza quality chioneka kuti ndi cha substandard palibe amene angazagule tukatundu ngati amene yoyo ndiye tikupempheni iniyo aboma mundikupaseni nthawi yonena kuti within 3-5 days mukhale pansi ku MRA eko muchite withdraw the idea. I'm calling this a stupid idea. You can't do this just to punish innocent Malawians for the sake of your stupidity, to cover your stupidity. Mabaiba ndalama mboma ena ndi awa ku immigration iso mukupanga zinthu za uchisiru mwachita mwaika anthu kumene koko ndipo mayina awo ndili nawo ndikulula ndipo sachedwa pompani musamale ku immigration abale yanga aika kumene koko ma plant yawo ogwira ntchito kongo akumatenga mayina ndikumakapereka kwa president kumakapereka kwa ma ministers anthu amene akuoneka ngati ndi makadeti ndipo anthu ena posachedwa pompano akuchosedwa ntchito ku immigration kuzera kwa some individuals amene akufuna zioneka kuti atafuna akhale m'maudindo osiyana-siyana kuli anthu amene munthu wina amagwira ntchito ku mangochi amuchosako ku mangochiko kumuchita reward udindo amusiya ku immigration ya Blantyre munthu amene iyi ndi amene ndi azinzache akumakapereka mayina a anthu ndiye ineyo ngati president wa anthu osauka siningalolere kumaona anthu ena akuchosedwa ntchito chifukwa cha munthu wina zina limene ikapena mayina amene atiya ulula posachedwa pompano ndi ulula amalawi aziwa ndipo anthu akuyenera kuti tizamema anthu kuti azapite m'manyumba mwawo mwa immigration officers amene akumapanga ukatali kumatenga mayina ndi kumapereka anzawo osalakwa. Ziko lino sira munthu, ziko lino ndira Malawi, ziko lino sira president Chakwera, ziko lino sira ma ministers, ziko lino ndira Malawi. Ndalama zathu izi takuzuzula nazoni sopano pano mwamba kuvala bwino. Tikuthokozeni kumaliro alusi asibanda kujako apepe kale mwamba kuvala bwinotu ndalama mukuziba bwino. Zija mwina mango namizira kuti mwina musaoneke ngati mukuvala bwino kuti Amalawi asakuziweni kuti mukuba ndalama apapa ndiye ndalama mukuziba bwino mwagula masuti ku South Africa munapita kuti mukamusake wabakiri muluzi ndi ntanyiwayi
mwagulako masuti tu abwino ayi mukuoneka bwino mukuoneka tu bwino sopano ndiye tikuuzeni ife sitikusiyani mukutuma anthu ku immigration kuti azipanga za ukatchale mavenda nonse please I'm asking you time is now a business also business ladies time is now osagawa masiwiti musakhale so mabetrayers nkatimo tigwirizane siku ineyo ngati wa Malawi first president nambala yanga ndi kuti makifale niso kumene aliko aiziwe azichita monitor ma 9 awiri 365 ma 035 kumapeto ndikupembeni iniyo mavenda alilongwe mzuzu blantaya makamaka inu ma chairman mundichite communicate pa nambala imene 0 ma 9 awiri 365 0005 tigwirizane mundiuze kuti mukupita pa nseuliti zimene zizi tikuwapasa 5 days ngati sachita withdraw tiyeni tonse pa nseu tiyase ziko lino tiliyase afaja kutitenga ifeyo ngati zisiru palibe zoopsezana kuti mutimanga ineyo kumwanimanga kokwanira ndikungodikira kuphedwa kumene otherwise this is completely nonsense. Boni Kalindo the DC mwana woopsya kwambiri.